بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i d-yettmaqan lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi nuɣal ar nnuba-nneɣ tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, bac ad nesqerdec sswalat-nwen i ɣ-d-tceggɛem yal ddurt. Leǧwab i sswalat-agi, ad ɣ-d-irafeq i nnuba n wass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a Lḥaǧ. Sslam ɛlikum. Lɛid tameqqran atan ar tewwurt, yetteddu-d, u nettmenni, ncallah, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ad yili d lɛid amerbuḥ, d lɛid aseɛdi, ad d-yawin lxir, lbaraka, ad d-yawin lxir-nni ay yessemlilen i tasa d wi turew. Ncallah taɛala, yerna ulac ugur i iwellhen, i iweqmen ad nesqerdec ass-agi am ugur n ixef n lɛid. Xaṭer qwan aṭas sswalat fell-as, waytmaten-nneɣ seqsayen-d acu-t n ccuruṭ ixef-agi bac ad s-nsemmi ixef n lɛid, ad nsemmi d ixef n lɛid, acu n leɛmer, acu n ṣṣenf, fayni mada bina a Ccix Ɛebderreḥman, ad ɣ-d-tǧawbeḍ ɣef sswal-agi kan, ixef n lɛid, neɣ ikerri n lɛid, neɣ ayen isem nniḍen i yenṭabqen fell-as, u ad k-yenfeɛ Rebbi subḥanahu wa taɛala. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah ad ncekker yakk wigad-agi yettabaɛen tadwilt-agi, iseqsayen ɣef iseqsiyen-agi, atan kul ma d-tas yiwet lmunasaba, yiwet tegnit akkagi, ilaq ad yefhem ddin-ines tacerɛit. Nenṣeḥ, ncallah, lɛid-agi, lɛid ad d-yawin rrbeḥ, lehna i tmurt, i yinselmen irkelli, ncallah, lɛid tamerbuḥt irkelli ɣef yinselmen yellan daxel Lezzayer, ama wigad yellan di berra tmurt. Nenṣeḥ ma d-tiniḍ lɛid-agi, daymen ad d-nesmekti d akerri n lɛid i d lɛid. Si zik akkagi, medden ttefraḥen, arrac imecṭaḥ leɛben, ma d akerri, anda yella akerri, tura arrac imecṭaḥ seqsayen daymen anda yella baba, tuɣeḍ-d axerfi neɣ ur d-tuɣeḍ ara. Nenṣeḥ, ɣef wannect-agi merra merra, ilaq ad, yeɛni, nettu cwiya tisebbiyin-agi, yeɛni yeɣlay neɣ ur yeɣlay ara, i wakken ad ferḥen arrac, xaṣatan, lḥemdullah, lḥaǧa kadalika i d-yettmektayen Sidna Ibrahim Lxalil, axaṭer lɛid-agi tameqqraḥant d ttaḍḥiya i yexdem Sidna Ibrahim Lxalil, asmi iruḥ ad yezlu mmi-s, mbeɛd Rebbi ɛezza wa jall yewwi-as-d axerfi, qqaren-d ula si lǧennet, i wakken ad s-yini atan tḍeḥḥaḍ ya Ibrahim, tḍeḥḥaḍ, tewwḍeḍ ɣer lebɣi n Rebbi ɛezza wa jall, tura zlu axerfi-agi, ixef-agi yewwi-as-d axerfi, yewwi-as-t-id amek ilaq, yeččur, yesɛa, yeɛni icciwen-ines, yeɛni amek i qqaren akken i tura, yesmektay-d akk annect-agi lɛid, tesmektay-d lxir-agi akk i ɣ-d-yeǧǧa Sidna Ibrahim Lxalil. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu yettabaɛ? Yettabaɛ ssunnat Ibrahim Lxalil, nekkni nettabaɛ ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u nettabaɛ ssunna n Ibrahim Lxalil. Ɣef wannect-agi ttaḍḥiya-agi d lɛibada kadalik. Ilaq ad iẓer yiwen win izemren, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-ak win izemren ad d-yaɣ ixef-agi, ad t-yexdem, d ssunna lmu'akkada. Kagi s-qqaren imusnawen ssunna lmu'akkada. Yeɛni ilaq ur tettaǧǧaḍ ara lḥaǧa ur yeǧǧi ara akk Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qqaren-as ssunna lmu'akkada. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kter n wannect-agi. Merra merra tafeḍ yezla sin ixerfiyen i win ur yezmiren ara, yeqqar-d: "وهذا لأمتي", i win ur yezlan ara. Yeqqar-d: "Wagi i nekkini, i twacult-inu." Ma wayeḍ i kul lmuslimin, ur yewwiḍen ara, sɛan ara ccuruṭ, ur sɛan ara tazmert i wakken ad ḍeḥḥin s yixef-agi neɣ ad t-id-aɣen. Ncallah Rebbi ad yesser irkelli lamer i yinselmen i wakken ad xedmen ssunna-agi, ad tt-id-neḥyu, ssunna-agi n Ibrahim Lxalil. Tura ma yella nuɣal ar amezwaru, leṣnaf, mbeɛd nuɣal ar leɛmer, mbeɛd بارك الله فيك, s leṣnaf, swaswa. Ad nebdu s leṣnaf. Axaṭer aṭas, aṭas qqaren-ak merra, merra, ma nezmer ad nezlu, matalan, ayaziḍ, ma yella nezmer, hiya fi lḥaqiqa, Rebbi ɛezza wa jall, tamsalt-agi ifṣel-itt. Ifṣel-itt di Lqur'an Lkarim. Sswal amezwaru. Anɛam. Hal telzem ɣef yal ineslem ilaq ad izlu ass n lɛid, wala ur yesɛi ara? Wagi, ala, atan nenna-t-id, nenna-d ssunna lmu'akkada, ama d-tiniḍ am lḥeǧ, matalan, ilaq ad yili yesɛa ccerṭ, yesɛa tazmert, yezmer, ur yettruḥu ya ad yexdem ayen ur yezmir, mbeɛd ad yendem fell-as. Ur yezmir ara. Yerna arṭal-nni, tura arḍal-agi ur t-yettarra ara ma atan tǧawbeḍ. Axaṭer arḍan, ma yella atan lḥaǧ ad d-yaḍ ass-agi, ad t-yerr azekka, azekka, wala yezmer ṣafi wagi. Ma yella win, yeɛni, vraiment, ad yeqqim des années, sanawat, rubbama ad yemmet s ukridi, wagi mačči kul aseggas ad d-yettarḍal 3, 4 imelyunen. Walakin ad d-nini lḥaǧa, win izemren, wagi ilaq ad t-ixdem, ad d-iḥyu ssunna-agi n Ibrahim, ur s-iqqar ad d-aɣ aksum. Walakin lmeɛna-ines, wanect-agi d ttaḍḥiya. Walakin ilaq ad tenwu belli d ttaḍḥiya, d lɛibada. Mačči d lɛada, d ṣṣeḥ d lɛali. Tecbeḥ lɛada, ferḥen warrac, ttemɛanaden. Ttemɛanaden warrac, nekni nuɣ-d, kenwi tuɣem, ilaq ad nnaɣ akk. Walakin nniya, nniya bab uxxam, tin i yezwar. Tin i yezwar. Tin i yecfan. بارك الله فيك. Af annect-agi, d'ailleurs, mačči zlu ayen i tebɣiḍ. Af annect-agi Ṛebbi عز وجل iqqar-d: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Atan Ṛebbi précise-d الأنعام. الأنعام, ki d-iqqar Limam Lqurṭubi, tlata leṣnaf i yellan deg-s. Illa muqqaren الإبل, lmal ameqqran mliḥ, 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 الغنم, talɣumt, wagi ula ḥedd ɣur-neɣ, ay abeɛdana, illa البقر, tafunast ugad azger, ugad-agi, yeɛni, yernan ar ɣur-sen, d wagi, ṣṣenf-agi. Illa wis tlata, lɣanam. Lɣanam acu ikeččmen daxel? D akerri, d tixsi, d lmaǧal-agi amecṭuḥ, lmal amecṭuḥ i s-neqqar nekni. Donc, awalan, ana tlata. Llan kra kadalik i d-yennan, yeɛni, tzemreḍ ad s-d-ternuḍ wanect-agi aqelwac ma yewweḍ ssin. Ɛla kulli ḥal, ilaq ad yaweḍ lweqt-is. I taɣaṭ. Taɣaṭ, yeɛni, ugad xaṭer kecmen di wis, yeɛni, rebɛa, lmaɛiz. Qqaren-as, yeɛni, lmaɛiz بصفة عامة. Ṣafi, akka ad naf llan wagi d leṣnaf. Wagi d leṣnaf. Ur tezmireḍ ad teffɣeḍ leṣnaf nniḍen. Llan wiyaḍ nniḍen, nekni tani ur teɛni ara mliḥ tamsalt. I win izelun iɣid, mmi-s taɣaṭ aleqqaq akka. La, ur ilaq ad yili aleqqaq, axaṭer ad nehder mbeɛd ɣef kra ccuruṭ nniḍen, acḥal i ilaq ad yili yesɛa di leɛmer-is, mačči zlu ass-agi d-ilul, yesɛa yiwwas, yumayen, neɣ yesɛa ccher, cehrin, la. Ilaq ad yaweḍ, ad yesɛu aksum, ad d-yawi iman-is, ila ɣir dak. Ur ntettu ara belli tagi d lɛibada. Tagi muhimma jiddan. Ilaq ad yili yesɛa aksum, ad nefk lḥaǧa i ilaqen mliḥ i Ṛebbi ɛezza wa jell. Wagi d lixtibar kadalika. I wakken yiwen ad isuffeɣ s lḥaǧa yelhan. Ama azul ma tṣeddqeḍ lḥaǧa i tḥemmleḍ, c'est la même chose. Ad d-tekkseḍ cwiya si ṣurdi-nni, agi i tzemreḍ, bien sûr, d-nettɛawad. Ad d-nettأكد i wakken ad d-taɣeḍ axerfi. Akkagi i yella leṣnaf. Wagi ccerṭ amezwaru. Ma yella nkemmel, tenniḍ-d ɣef leɛmer waqila neɣ i leɛmer, nekcem ar leɛmer, lmuwaṣafat unat-agi. Swaswa. Ikerri. Ma yella ɣef leɛmer, nebda s leɛmer. Xaṭer nekni tura nhedder, neqqar ikerri. Ikerri. I tmurt-nneɣ, ixef lɛid d ikerri. D ikerri, mačči d tixsi, mačči d taɣaṭ, mačči d agenduz, mačči d... Neṣṣeḥ, walakin tura lḥaǧ, llan ugad i ixeddmen, même ttcaraken deg, amek i qqaren dagi tura, deg uzgar, t-id-aɣen, axaṭer nni yeǧuz, t-id-aɣen sebɛa n lɛibad, i wakken ad cerken deg-s. Tagi xeddmen-tt i lḥiǧ akteṛ. Di lḥiǧ, rubbama. Naɛam. Lmuhim, ɣef l'âge, leɛmer n wigad-agi n ukerri n lɛid. Ma yella nehder-d ɣef ṣṣenf-nni amezwaru, c'est-à-dire akerri n lɛid. Wagi, imusnawen yelha ad yili yekcem deg useggas wis sin. Wagi yelha. Ad yili yesɛa ɛamayen. Yeɛni yelha mliḥ. Tura ma yella iṣubb-d, aṭas i yeǧewzen, lɛulama ula lmalikiya, i yeqqaren, yeɛni, yewwi-d iman-is, yesɛa aseggas, iɛedda cwiya, walakin yewwi-d iman-is. Iqubba. Iqubba kada, maɛlic. Yeɛni, walakin, yeɛni, mada bih, yeɛni, ad yaweḍ ar sin iseggasen-agi, wakken ad nefk, amek i d-nenna, lḥaǧa i yeɣlayen i Ṛebbi ɛezza wa jell. D wagi, xaṭer d lɛibada, mačči d aksum. Tili kan d aksum, zlu acu k-yehwan, bla nniya, aksum ur nettwali ara ccuruṭ, ur nettwali ara lmuwaṣafat, ur nettwali ara lɛuyub i yesɛa. Walakin tagi d lɛibada, نتقرب إلى الله. Azlu-agi ad tezluḍ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, idammen-agi ttawḍen ɣer Ṛebbi ɛezza wa jell uqbel ad awḍen ɣer lqaɛa, yeɛni iqbel-iten, iqbel sɣur. Ṣṣadaqa, tagi d ṣṣadaqa tameqqraḥat mliḥ, d ttaḍḥiya tameqqraḥat. Ma yella d ṣṣenf-agi n lmal ameqqraḥan am uzgar kada, ilaq ad ilin wwḍen azgar neɣ tafunast 3 iseggasen. Ilaq ad ilin kecmen deg useggas wis 4. Wagi ma yella yebɣa ad yezlu yiwen, akka d-nnan imusnawen itebɛen lmedheb-agi n lmalikiya. Akka wagi ccerṭ. Ma yella d alɣum neɣ d talɣumt, wagi ilaq ad ilin wwḍen 5 iseggasen. Wagi ur teɛni ara mliḥ temsalt, walakin ilaq ad ten-issin akkagi, yeɛni kul ma yili meqqer, kul ma yili ilaq ad yili l'âge-ines plus, yeɛni wakken ad d-yawi iman-is, wakken ad yili deg-s yeqbel, meqbul, yeɛni wakken ad tḍeḥḥiḍ, i wakken ad tezluḍ, yeɛni yesɛa acu teččeḍ, ad tafeḍ, yeɛni yewwi-d iman-is. Akkagi wagi, min ḥayt, Acu ccuruṭ ad ilin deg yixef? Llan kra leɛyub akkenni. بارك الله فيك. Yettwaqeblen ccerɛit, leɛyub ur ttwaqeblen ara. Ur ttwaqeblen ara. Acciwen-agi, leɛyub, tiṭ-is dderɣel, neɣ iṭan deg umeẓẓuɣ-is, neɣ. بارك الله فيك. Lɛulama ttawin neɣ ur yesɛi ara tajeḥniṭ. Neṣṣeḥ. Yiwen n lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wagi d-yettbeyyinen rebɛa n lumuṛ ur ttwaqeblen ara uḍḥiya-agi. Ma tili, yeɛni ɣir meqbula, ma yella rebɛa-agi lɛuyub llan. Acu-t wagi? D lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu d-iqqar deg-s? أربع لا تجوز فيه الأضاحي. Rebɛa leṣnaf ur yeǧuz ara ad tḍeḥḥiḍ s-sen. Acu-ten rebɛa leṣnaf-agi? Yeqqar-d: العوراء البين عورها. D tin, axerfi yesɛan tedderɣel, ur tesɛi ara yiwet n tiṭ. Ur tesɛi ara, tban ur tesɛi ara, yeɛni, complètement truḥ-as. Tagi bayin. Lɛulama qqaren bayin ɛawraha, ça veut dire, tagi ur teqbil ara wakken ad tḍeḥḥiḍ s-s. Tagi tamezwarut. Tis snat, yenna-d: والمريضة بين مرضها, tesɛa yiwen lehlak, tesɛa lǧerb, tesɛa kada, iban-d fell-as. Mačči lehlak amecṭuḥ akken daxel kada. Non, ur nhedder ara ɣef lehlak amecṭuḥ mliḥ ur d-iban ara même pas. Mais lḥaǧa i d-ibanen fell-as akka, ama deg uqerruy-is, ama lǧetta-ines, tagi tehlek mliḥ mliḥ, tagi ur teǧǧuz ara wakken ad tḍeḥḥi, tesɛa lehlak mliḥ. والعرجاء البين عرجها. Lɛerǧa d tin, yeɛni, sɛan yiwen uḍar mecṭuḥ mliḥ mliḥ ɣef wayeḍ. Ma tleḥḥu, idan, ttrejdir, tettqudur. Tettqudur, idan tagi bayin, tban-d. Aɛṭi ma kan yiwet tura yiwen, mi cwiya kan akka, ad nhedder, nekkni cwiya-nni ad yuɣal mbeɛd lɛulama d lmekruh kan. Ur tuɣal ara d leḥram. Walakin tagi ibanen belli yeɛwej ma tleḥḥu, tagi ar lɛulama ula qqar kadalika ad tḍeḥḥiḍ s-is. Wagi, yeɛni, amek i qqaren, البين عرجها. والكسيرة-agi التي لا تنقي, d tin ur yesɛan ara lmux. Lɛulama ur tezmir ara ad d-tekker même pas. Tehlek mliḥ mliḥ, à un point ulac, ur tesɛi ara même pas la force wakken ad telḥu. Tagi ma yella tbedd-d ad teɣli. Tagi, lɛulama ur tesɛi ara lmux, akka i s-qqaren imusnawen di lfiqh. Kadalika, tin ur yebbiḍen ara, amek i d-nenna, ar leɛmer-agi i d-nenna, mecṭuḥet mliḥ, tesɛa, amek i d-nenna, aggur, sin, tlata, rebɛa igguren, tagi ur teqbil ara, ur teǧǧuz ara. Tagi-agi, min ḥayt, idan, ilaq ad twaliḍ allen-is, tagi atan allen. Tagi ilaq ad twaliḍ lehlak, ma yella ur tehlek ara, ur tesɛi ara, amek i d-nenna, lehlakat, lquruḥ, tettqerriḥ-it kada. Ilaq ad twaliḍ ma yella, ma tleḥḥu, yeɛni, yiwen uḍar mecṭuḥ ɣef wayeḍ, neɣ meqqer ɣef wayeḍ, ila ɣir dalika, yettban-d mliḥ ma tleḥḥu, ad twaliḍ ma yella hazila, yeɛni naḥifa, u teḍɛef mliḥ, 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 mliḥ. Rebɛa-yagi, lɛulama qqaren-d ula qqaren, yeɛni, ilaq ad ilin wigad-agi, lɛuyub-agi, ulac-iten di l'uḍḥiya, ay iḍeḥḥi lɛebd deg wannect-agi. Tagi, akk بصفة عامة. Yella wugur n wacciwen. Tikwal ad iruḥ yiwen ad d-yaɣ ixef lɛid, qbel lɛid, balak ad mceččawen gar-asen, netta yettili d kra n wakra nniḍen, ad nnaɣen, ad id-yiwen ikerri, ad s-iṭṭen yiwen n wacciwen-is neɣ sin wacciwen-is, ad s-iḍru lmaḍerra, ad ijeqqem ḥedd n wacciwen-is. بارك الله فيك. Acu lḥukm-is wagi? Icciwen, lukan nuɣal ar Nnabi صلى الله عليه وسلم, Nnabi صلى الله عليه وسلم iḥemmel ad tili tesɛa qerna, tesɛa, yeɛni, icciwen. أملحين أقرنين, yeɛni tesɛa icciwen. Tura ma yella yezmer ad yili ilul-d bla wagad. Wagi teǧǧuz. Lɛulama yakk teǧǧuz dagi. Tamsalt teǧǧuz. Mi wagi s wacciwen. Neṣṣeḥ, ilul-d s icciwen, rẓen. Tura tamsalt-agi ferqen-tt lɛulama lmalikiya f sin. Ma yella taruẓi-agi yesɛa aṭas, uɣalen idammen ruḥen irkelli, yuɣal, yeɛni, mačči melmi kan ulac ljerḥ deg-s, tagi teǧǧuz. Ma yella, yeɛni, ma nekkat rreẓ, mazal idammen, tagi ur teǧǧuz ara. Akka i ttfeṣṣlen lɛulama n lmalikiya. Ilaq ad ilin yudmi, ilaq ad ilin ddima, yeɛni, ur qrib ara, ur qrib ara, asmi ma yella rẓen, ça fait très longtemps, tuɣal tekkaw irkelli, wagi, iciwen-agi, maɛlic, yeɛni, ur yesɛi ara iciwen. Yella kadalika lɛib nniḍen, ilaq ad t-id-nini, ɣef imeẓẓuɣen, xaṭer nhedder ɣef allen, nhedder ɣef iciwen, imeẓẓuɣen. Imeẓẓuɣen, tura, lɛulama, imeẓẓuɣen-agi yezmer ad yili yekkes-d cwiya, yeɛni, mi ur iruḥ ara complètement. Yezmer ad yili yesɛa, amek i qqaren tura, yeɛni flan imeẓẓuɣen-is. Yezmer ad yili, wigad-agi kulli, lɛulama yeǧuz, mi mekruh. Yeɛni, lafḍal ad d-tawiḍ tin ur yesɛan ara ccɣel-agi kulli. Walakin ǧaiza. Yeɛni, l'uḍḥiya tewweḍ, u Rebbi ad k-yefk laǧer fell-as. Ma yella ameẓẓuɣ-is tlul-d kadalika, bɣiɣ ad d-iniɣ kksen, neɣ di lḥayat-ines, kkes kter n deux tiers, mačči d ttelt. Iɛedda ttelt, tagi ur teǧǧuz ara lɛulama. Ma yella ddaw n ttelt, yeɛni, i s-iruḥen cwiya akkagi, wagi maɛlic kadalika a lɛulama. Mais ma yella tdipasa, tɛedda ttelt n umeẓẓuɣ-is i iruḥen, yettwagzem, wagi a lɛulama ur yeǧǧuz ara ad tt-id-tawiḍ i l'uḍḥiya. Mais ma yella cwiya akkagi kan, maɛlic. Ma iɛelleq-d akkagi cwiya, wagi ur iruḥ ara, maɛlic i d-nenna. Akkagi i d-nnan, yeɛni, imusnawen ɣef d ṣṣeṭṭa-ines, neɣ tajeḥniṭ-ines. Tagi a lɛulama yeǧǧuz, yeɛni. Tagi a lɛulama yeǧǧuz, yeɛni, la cwiya lxilaf, walakin yeǧǧuz, yeɛni, axaṭer ni tura, ttwalin lɛulama ma yella ḥaǧa akken i d-ilul. Ma yella, yeɛni, ula mačči d lɛib, yeɛni. Deg useggas-nni, l'Australie sɛan ara. Wagi, yeɛni, aṭas n imusnawen i d-iqqaren yeǧǧuz, yeɛni, ulac muckil deg-s, yeɛni, wayen kan aseggas-agi waqila ulac wigad-agi, yeɛni, ulac. Lmuhim. Wagi d lawṣaf, d lɛuyub i ilaqen, neɣ ur laqen ara. Hada, yeɛni, بصفة عامة, yeɛni. Lfiqh kter n wannect-agi, kan ad nfeṣṣel mliḥ, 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 rubbama llant timsalin. La, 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 ayen inefɛen, inefɛen d wagi. Nenna-t-id. Nenna-t-id, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, بارك الله فيك. جزاك الله. Yella i d-yeṭṭɛen ar wagi n sswal, lfeḍl n, akken ssen ixuniyen-nneɣ, tixuniyin-nneɣ, lmumnin-nneɣ, am wakken i ttuẓumen 6 yyam n ṣṣabrin, ḥemmlen ad uẓumen ass wis 9, i ccher-nni n lḥiǧ, n di lḥiǧǧa, i nettsemmi yawm Ɛarafa, yerna Ɛarafa, Ass-nni d ass ameggaz deg tmeddurt n yinselmen. Ass-nni i yettzuxxu Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s lḥeǧǧaǧ yersan yiwet n llebsa ibedden di Ɛarafa, deɛɛun Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi, ɣef lḥeǧǧaǧ ur yeǧuz ad uẓumen, walakin lmumnin anda i beɛden zemren ad ɛicen lǧew-nni n Ɛarafa s Remḍan-agi. Mada bina ɣer tesmekti lfeḍl n wass-agi. بارك الله فيك. Ɛarafa-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥeǧǧ yenna-d: الحج عرفة. Yeɛni lḥeǧǧ, yeɛni tagejdit tameqqrant iṣeḥḥan i ilaqen ad t-yexdem lḥeǧǧ, ma iruḥ ar dinna, ad ibedd di Ɛarafa-agi. Xaṭer ma truḥ-ak Ɛarafat, ulac ad d-terreḍ. Ulac ad d-terreḍ. Ɛarafa d lweqt. Ɛarafa d lweqt. D amḍiq d lweqt. D amḍiq d lweqt. Ɣef annect-agi, ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥeǧǧ di ccuhur nniḍen. Naɛam. Axaṭer-nni yella ass-agi i yesɛan azal ameqqran ar Ṛebbi ɛezza wa jalla, armi lɛulama qqaren-d ass wagi d ass yifen akk, yeɛni ussan di ddunit. Aṭas i d-yennan naɛam. Axaṭer Ɛarafa-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla iḥemmel ad iwali lumma tettwajmaɛ deg yiwen umekkan, ad ttlebbin Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad s-qqaren atan nusa-d i wakken ad k-neɛbed a Ṛebbi ɛezza wa jalla, bedden deg yiwen umekkan, bedden ukli s yiwen n llebsa, yeɛni ma twaliḍ kan akken ilaq ad t-ncarek cwiya. S wacu nezmer ad t-ncarek? Ad nuẓam nekni, ad nuẓam, ad s-nini a Ṛebbi efk-aneɣ lajer. Ur yewwiḍ ara lajer-nni n lḥeǧǧ i iɛetben, i yeqqimen dinna acḥal n wussan, yettruḥu s umekkan ar umekkan, i ixedmen ṭṭawaf, i d-ixedmen Ṣṣafa u Lmerwa, walakin ad t-ncarek cwiya di lajer. Ad nawi cwiya lajer, ad nuẓam nekni. Nekni ugad ur ḥuǧǧen ara, yurk ugad ilaq ad uẓamen ass-nni meqqran yawm Ɛarafa. U yawm Ɛarafa-agi Ṛebbi xaṭer yettzuxxu yeɛni s lɛibad-ines. Yeqqar-asen walim a lmalayika, walim amek i d-usan, s kul amekkan, من كل فج عميق. Kul amekkan tura n ddunit ad d-asen ar umekkan-nni. Ad tafeḍ yiwen llebsa, ad taweḍ llawn kul yiwen d aberkan, yiwen d acebḥan, yiwen d awraɣ. Subḥan Allah. Tesmektay-d laxert. Tesmektay-d laxert. Ad t-nuẓam nekni, u Nnbi صلى الله عليه وسلم, i wakken ad d-yini, uẓamem, yenna-yaɣ-d kadalika tesɛam lajer ameqqran. Ṛebbi yenna-d, يوم عرفة، صيام يوم عرفة يكفر الله سنة قبله وسنة بعده. Nnbi صلى الله عليه وسلم ad iqqaren, ad ɣ-yekkes irkelli ssayi'at timecṭaḥin-nni nexdem, timecṭaḥin-nni irkelli i yexdem aseggas n ssayi'at, ad ɣ-t-ikkes Ṛebbi. U aseggas ad d-ileḥḥun. Af ɣer timeqqraḥin ula ḥedd, bac rubbama ad nḥuǧ ula d nekni. Ay wakken Ṛebbi ad ɣ-d-yerr. Ḥuǧǧeḍ kečč neɣ mazal? Nekki mazal a lḥaǧ. Ncallah. Ncallah a lḥaǧ. Axaṭer-nni, ncallah ad ḥuǧǧen akk wigad i yesɛan nniya-agi, i wakken ad nuɣal neṣfa mliḥ mliḥ. Af annect-agi, mi yawm Ɛarafa-agi, Ṛebbi ɛezza wa jall ittekkes aṭas n ssayi'at i lɛibad. U di ass-nni, cciṭan, yeɛni, acḥal yettuɣal d amecṭuḥ i d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم. Iḥqer iman-is, axaṭer-nni yusem mi Ṛebbi ɛezza wa jalla d Lɣafur, d Ṛṛaḥim, ur yebɣi ara ad isemmeḥ akk i medden, yebɣa ara ad isemmeḥ akk ula d lkabair, ad t-isemmeḥ. Nekni d wagi d Ṛebbi ɛezza wa jall i nɛebbed, i wakken nettuɣal ar ɣur-s, ma yella nuẓam, nuẓam ɣef udem-is, i wakken Ṛebbi ɛezza wa jalla ad d-ifk ṛṛeḥma-agi, u ad iɛfu ayen i nexdem, u ncallah Ṛebbi ɛezza wa jalla ad iɛfu irkel ayen i nexdem n diri, ncallah. بارك الله فيك a Ccix Ɛebderreḥman. Sswal i d-iteddun s wat weltma-tneɣ Linda Ibni Dwala, tesseqsay ɣef ubrid ad teḍfer, nettat d kra n tmeddakelt akk-ines, teqqar-d belli tecceḍ cwiya, teɛṣa, meḥsub tbudd-as lxir, tebɣa ad tt-id-terr ar ubrid, ad tsebbeb i lhidaya-ines, ad d-tuɣal ar ubrid, walakin tugad, meḥsub tugad, ur tettaf ara ttawil. Xaṭer ilaq yiwet yiwet, d acu ad tezwir, d acu ad tessegguri, d acu ilaq ara d-tini, d acu ilaq ad s-tini, bac ncallah ad s-yekteb Ṛebbi ssabab lhidaya-ines, yerna neḥṣa ttwab lhidaya, bac ad tṣebbeḍ lhidaya n yiwen d ttwab ameqqran, ur tezmireḍ ara ad tḥuddeḍ akk s umeslay. بارك الله فيك a lḥaǧ. Tura nnaṣiḥa-agi meqqar nnaṣiḥa. Ddin-nneɣ, acu-t ddin-nneɣ? الدين النصيحة. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, nnaṣiḥa-agi ilaq ad tili di lumma arama tekfa ddunit. Af ayɣer? Xaṭer ulac win yuɣelḍen ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar deg yiwen lḥadit-ines? Iqqar-d: لا خير في قوم لا يتناصحون، ولا خير في قوم لا يقبلون النصيحة. Win ur yettqebbalen ara ad truḥeḍ ad s-tefkeḍ awehhi yelhan, ad k-yini ruḥ syagi kada kada, wagi, yeɛni, ixuṣ lxir deg wul-is. Kadalika win ur yettqebbalen ara i wakken ad t-neṣḥen medden. Neɣ lqawm ad k-yini nekkini ur nettenṣaḥ ara, ur iruḥ walu ma yella yiwen igrareb ad igrireb. Ṛebbi yelɛen Banu Isṛayil asmi d-yenna belli xeddmen lmunkarat, walakin لا يبالون, ur nḥerwan ara, لا يتناهون عن منكر فعلوه. Ṛebbi asmi d-iceggeɛ lumma-agi, iqqar-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Iqqar-d kunwi lumma yelhan, axaṭer tḥemmlem lxir i medden. Yeɛni, nekk taɛrabt tufid الاستمرارية. Istimrariya, istimrariya, swaswa. Af annect-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم iqqar-d belli nnaṣiḥa-yagi d ddin-nneɣ, win ay ineṣḥen, ad ineṣḥ i wudem n Ṛebbi ɛezza wa jall. Axaṭer yettraǧu laǧer, ur yettḥewwis ara i wakken ad d-ikcef gma-s neɣ weltma-s i ixedmen sayyi'a, neɣ i iɣelḍen, neɣ i ifelṭen. Af annect-agi acu ad d-nini? Ilaq yiwen ineṣḥen, ẓid, linsan, lɛebd, yesɛa lɛizza, yesɛa lkarama, yettiwɛir lɛebd i wakken ad iqbel nnaṣiḥa. Ilaq donc fen lɛulama, d lfen, ilaq ad tissineḍ amek. Tamezwarut lɛulama qqaren-d acu nniya-inek ma tneṣḥeḍ yiwen? Nniya. Hal nniya-inek i wakken ad tbehdleḍ? Hal nniya-inek ḥemmleḍ nneṣḥ? Ma yella ḥemmleḍ nneṣḥ, tadɛiḍ-as uqbel ad truḥeḍ ɣur-s? Ayen ur s-tedɛuḍ ara uqbel. Lanbiya, acu llan xeddmen? Xeddmen nnaṣiḥa. Qqaren-d: وأنا أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم، وأنا ناصح لكم. Tagi d lwaḍifa n lanbiya. Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi s-qqaren: "Dɛu-yasen, lɛen-iten", qqaren-asen: "Ala, nekkini iceggeɛ-iyi-d Ṛebbi wakken ad ten-id-rreɣ ɣer ubrid." Idan tamezwarut, ilaq nniya. Ilaq nniya tili ṣadiqa. Ilaq أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك. Nnbi صلى الله عليه وسلم iqqar-d ad tḥemmleḍ i gma-k ayen tḥemmleḍ iman-ik. Ad teṣfiḍ nniya-inek. Ad teṣfiḍ nniya. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ur ilaq ad tt-id-tkecfeḍ, axaṭer-nni yiwen ad d-tkecfeḍ tura, yewɛer ad itub azekka. Nnaṣiḥa tuɣal d lfaḍiḥa. Tuɣal d lfaḍiḥa. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yesteɛlem-aneɣ, iqqar-d: من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Win iṣṣren ineslem, iwala-t ixdem lmeɛṣiya, walakin ur d-ikcif ara, iruḥ ineṣḥ-it di sser, iruḥ yeɛni ini-as: "Nekkini d gma-k, ḥemmleɣ-k, kada, atan ɣef ayɣer i k-id-neṣḥeɣ." Ama ad iruḥ ad t-id-ikcef, tagi mačči من صفات المؤمنين, wagi d ladab wis sin, yeɛni wis sin, ilaq di sser ad tili nnaṣiḥa-agi. Tamezwarut ilaq ad yeṣfu nniya-ines. Tis snat, ad yili di sser. Ilaq ad yesɛu nniya mačči d afḍaḥ, mačči d afḍaḥ. Swaswa. Tis tlata, ilaq ad yili l'uslub, la façon. Ilaq qqaren-ak il y a l'art et la manière. L'art et la manière. D lfen ameqqran wagi. Oui, n ṣṣeḥ. D lɛilm. D lɛilm. Amek? Yiwwas ad d-nawi taqsiṭ tamecṭuḥt, yesɛan baɛḍ tawani akkagi. Yiwwas qqaren-d Lḥasan u Lḥusayn walan yiwen umɣar ur yessin ara ad itweḍḍa. Bɣan ad s-warin amek ay itweḍḍa. Ur zmiren axaṭer iɣleb-iten di leɛmer. Iɣleb-iten di leɛmer, iɣleb-iten di, icab. Acu s-nnan? Nnan-as: "Ay amɣar, wali-aneɣ-d nekkni ad netweḍḍa, ad itweḍḍa Lḥasan, tumma ad itweḍḍa Lḥusayn." Nnan-as: "Wali win i yesxeṣren." Mi itweḍḍa Lḥasan yekfa, itweḍḍa Lḥusayn, ini-asen: "Ẓram, kunwi tessnem, d nekkini ur yessinen ara." Ini-as: "Aql-i tɛellmeɣ sɣur-wen." Idan, nnaṣiḥa ɣir mubacira, s-qqaren, indirect. Tagi qqaren-as, iqbel-itt, axaṭer بالضبط. Axaṭer-nni amek i d-tusa indirectement. Tura ad twaliḍ, merra, merra yiwen ad yebɣu ad yenṣeḥ yiwen, ula di lǧameɛ, ad s-yini: "Mačči akka, ur xeddem ara akka, d lawamir." Keččini, Nnbi صلى الله عليه وسلم ur ixeddem ara akkagi. Ilaq ad tili s ṭṭariqa, am yeqqaren akkagi, lfenniya, ilaq ad tessexdmeḍ mliḥ. Idan, tis tlata, ilaq ad tili. Tis rebɛa, ilaq ara lɛebd, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, d lawamir. Ur xeddem akka, ur xeddem ara. Yiwwas Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-nawi s kra n wudem akkenni, iqeccer uqembuj-is, akka, xdem lɛaṣi, xdem akka, kada. Bessif. D abehdel. D abehdel. Wagi d lxir i yebɣa i gma-s. D lxir. Wagi yebɛed ɣef lxir mliḥ, mliḥ, mliḥ. Wagi ad yeqqim kan deg umkan-is. Ilaq nekkni ad nwali amek ad t-inṣeḥ. Nnbi صلى الله عليه وسلم merra, merra yebɣa yiwwas ad ṣeddqen ɣef dar Lanṣar. Llan ur sɛan ara. Ini-asen: "تصدق فلان", بصيغة الماضي. Yebɣa ad sen-yefk lamer مباشرة. بفلان. Ini kan ṣṣaḥaba kulli, anwa fulan-agi? Usan-d akk ad ttṣeddiqen. Indirectement. Tura am ccix di leqraya, merra, merra, ur k-asen-tiniḍ, "Ay, awim-d wagi akkagi, xdem akkagi", ur ttaɣen ara awal. Ur k-asen-tiniḍ, "Ruḥ kan mɛawan irkelli gar-aneɣ, ad nẓaẓ tagi akkagi, ad nexdem ṭṭabla-agi, dihin." Limam di lǧameɛ, arwaḥ ad nsizdeg lǧameɛ, ad tafeḍ d amezwaru. Indirect. Wagi qqaren-as lawamir, c'est pas des ordres directs. Tagi, très importante, tagi, l'amr-agi. Kadalika, acu d-rnun lɛulama, qqaren-d kadalika, ilaq ttawaḍuɛ. Ilaq ad tiliḍ mutawaḍiɛ. Ilaq ur tettkebbireḍ ara. Ad neḥku yiwet teqsiṭ d tamecṭuḥt. Yiwwas Limam Aḥmed, wagi الأئمة الأربعة, i d-yusan baɛd Limam Ccafiɛi. Aḥmed ben Ḥanbal. Ini Aḥmed ben Ḥanbal-agi. Iɛedda-d ɣef yiwen umḍiq akkagi, yufa-d yiwen n ccix ay yesɣar inselmaden, yeɛni, ugad ay qqaren akkagi, talamid-ines, netta yeqqim, yeɛni, di ḍil, anda yella tili. Tili. Nutni llan deg yiṭij. Deg yiṭij. Mbeɛd iɣaḍ-it lḥal. Ur yessexdim ara nnaṣiḥa mubacaratan. Amek i yexdem? Iruḥ deg yiḍ ar ɣur-s, yesṭebṭeb. Mbeɛd mi d-yeldi tawwurt, ini-as: "Anwa keččini?" Ini-as: "Nekki Aḥmed." Wali mliḥ ttawaḍuɛ. Aḥmed. Ur ssin ara limam, ccix, i wakken ad iqbel nnaṣiḥa. Mbeɛd mi d, ini-ak, yewwi-d deg uqerruy-iw Aḥmed dagi, mi ur s-nniɣ ara limam Aḥmed ad d-yasen deg yiḍ. Mbeɛd ini-as: "Ẓriɣ", mi d-iffeɣ, ini-as: "Atan usiɣ-d axaṭer walaɣ-k-id teqqimeḍ di tili, u arrac-nni tesɣareḍ qqimen deg yiṭij, ɣaḍen-iyi mliḥ." yeɛni mada bik, yeɛni tceɣleḍ-iyi, walaḍ amek, nniya, ixlaṣ, iḥemmel-it. Ini-as tceɣleḍ ul-iw. Ini-as mada bik, yeɛni, ad tiliḍ akked-sen deg yiṭij, neɣ ur tettṭewwileḍ ara fell-asen. Axaṭer-nni mačči am keččini am nutni. Walakin subḥan Allah amek. U lɛulama acu remarquen, laḥḍen. Belli wi d-iwwin lqiṣṣa-agi d ccix-agi. Idan, it'athar s nnaṣiḥa. Mačči d Imam Aḥmed i tt-id-iwwin, wi t-id-ikcef. D ccix-agi i tt-id-iwwin, i tt-id-iḥkan. Wali mliḥ. Ur yebɣi ara ad t-ifḍeḥ. Ur yebɣi ara ad t-ifḍeḥ. Akkagi hmala, ilaq cwiya idan ad nḥemmel win ad nenṣeḥ. Ilaq ad tili di sser. Ilaq ad tili s wawal aẓidan. Ilaq ad tili ɣir mubacira. Ilaq ad tili s tawaḍuɛ. Ilaq ad tili ad nḥemmel lxir i medden, i wakken medden ad qeblen nnaṣa'iḥ, ad nenṣeḥ. Nekkni akkagi i ɣ-d-iceggeɛ Rebbi ɛezza wa jalla, i wakken ad nemmel abrid n lxir s wawal aẓidan, s ubrid yelhan, iḥlawen, i wakken medden ad ɣ-d-slen. Ila sukan akka xfif. Anɛam. Yiwen ḥṣiɣ belli ur yesmeḥsis ara nnaṣiḥa. Anɛam. Yerna ma ruḥ ad nenṣeḥ ad tt-yefhem belli bɣiɣ ad qejmeɣ, ad qejmeɣ, neɣ bɣiɣ ad sxeṣreɣ, ad sxeṣreɣ. Ad s-tenṣeḥ, ad tenṣeḥ. Tura, tagi qqaren-ak ḥṣiɣ 100%. Nṣeḥ. Ur ttawi ara lfayda. Akkagi kan s mɣawla, imusnawen wacu d-qqaren? Qqaren-d, rubbama mačči d lweqt-is. Rǧu cwiya. Rǧu cwiya. D Rebbi i d-ittheddan axaṭer lɛibad. Aṭas akinin, kini akka, ad xeddmeɣ ara akka, ur tttubeɣ ara. Ad iɛeddi yiwen lweqt, Rebbi yeɛni, ad yerḍeb ul-is. Kečč dɛu-yas i lweqt-nni. Balak taswiɛt-nni yerfa, yefqeɛ, swaswa. Ur yesmeḥsis ara. Ur yesmeḥsis ara. Taswiɛt-nni yenna-d Rebbi kan ma s-teɛrefx. Ur tsuḥeḍ ara ar ɣur-s. Teẓriḍ tamsalt-nni tamecṭuḥt kan akkagi, Ɛumar ben Lxeṭṭab asmi d-iɛedda ɣef kra, llan sswen akkagi ccrab, yenǧu Rebbi s lecɣal-agi, iruḥ yiwen ad yenṣeḥ, ini-as ur tenṣaḥ ara, ur ten-tenṣaḥ ara tura, mačči d lweqt-is. Wagi anef-asen, anef-asen. Yella amkan nniḍen, lweqt nniḍen anda yeqbel yiwen nnaṣiḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xerṣum, Ccix Ɛebderreḥman, nnuba-yagi, ass-agi, meslay-d ɣef yixef n lɛid, ikerri lɛid. Nettmenni, ncallah, i waytma-tneɣ akked taytmatin-nneɣ lɛid aseɛdi amerbuḥ. Ur tettuɣ i taggara n nnuba-yagi, ad cekkreɣ Dda Muḥend Uɛelwac, i temnaḍt-inna n Buzgan, xaṭer yal lǧumuɛa yessemlil-d lɣaci yeṭṭafar nnuba-yagi, sin lferḥ, yerna Dda Muḥend Uɛelwac-agi d lɛebd lmumen i yesqamen s lǧameɛ n taddart-nsen, yerna d lmuḥsin dinna, ad t-ncekker, nettsellim mliḥ fell-as, u ncallah afud ameqqran i netta akked widak i iḥeḍren yid-s. Amin. U ncallah ad d-nemlil nnuba i d-iteddun qbel ad nessali nnuba-yagi, ad d-nesmekti l'adresse email tv4@entv.dz. Lɛid aseɛdi tikkelt nniḍen, وابقاو على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.